Pirthe thak nonapor babi theng pi theng prang rikang nune kachingjok ningkarong amekewang asonsi lokhimon adhorom mate anim kepaklang abangphu kurusar lokhon ingti hensek pirthe kahachiarni ningarong pen lokhimon adowan tin nalong sidami mahangethek ani guru chingdu padukpon Lasonsi Lakhain Koretrok Dwarbaguri MAC constituency ke parlo Dolamara Lokhimon Ashram Anparta Bapuram Tokbi Lokhimon Adowan P along sitame Sai Angdenga Tengpen Kurusar Lokhoning Tihensek Pirthe Hachiarni Guru Chingdu Kajaimek Misenpen Talon Pon Lapen Sai Angdenga Tengpen Adabapor Pen Kang Thir Methek Guru Puatumaphan Kideng Lapen Radamai Pi Chingponsi Pinangan Sai ating pen claim dam si misen pen sai pichun ponlo. Nikar suri hinira inkoira ini wo secret rock kurusar itu pirthe na khatiani itu ningkarong kacipi labaksorni lasinon nilitum sai deng kon bom lake lunkan kacipati bate karju ke thang hai sinil tum kem kon bom lo pedap nilitum Ithur pen, elason lo dia nilitum asengkan rangta, guru po fansi kedeng, guru po mante, guru sara purun guru po tumasdi riking arsam lo, riking arsam dep pen api nilitum rat doan pen, manteng kipi dep pen kakir mithek kilo, la pen dep pen nilitum arju dep pen api, ako nilitum uthot Rat King Room FC ako non lason thak kilun ki kam di pon lo kurusar ke thana tengpen mang suwarni bang kenang letum guru chingduk apo porchok det pen nang letum rabdak sitame ki dikiti pusar pen ningarong sipi tulun kan kacepati pen cenglok lam kam cethan tu kusi nitum non bang ceng pon bom lo pen asai ta bang ceng deng pon bom lo non klim somaratum alang dentum risoi jang lun kan cepati pon News Report, Karbinglong Live.